Ачасене те, аслисене те пӗр тӗвве пухаканни ташӑ. Донбасс тата Чӑваш Ен ҫыннисем Пӗрле ташлатпӑр акцие хутшӑнчӗҫ. Ку проект шӑпах Президент фончӗн конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче вырнаҫнӑ «Заимка» туркомплексра «Эпир пӗрле» гимн янрать. Кӑвак тата хӗрлӗ шапка тӑхӑннӑ ҫынсем урамра ташлаҫҫӗ. Флешмоба 100 ҫын хутшӑнчӗ. Пӗрле ташлатпӑр проект Донбасс тата чӑваш халӑхӗсене пӗрлештернӗ. Пирӗн енчен яланах пулӑшу пуласса кӑтартать. Эпир пӗрле. Ырӑ пуҫарӑва ахальтен йӗркелемен. Вӑл халӑхсен тӑнӑҫлӑхне, пӗрлӗхне, туслӑхне кӑтартать. Ритм, кӗвӗ тата хускану урлӑ. Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен, Херсонпа Запорожье облаҫӗсенчен тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса куҫса килнисем тата Чӑваш Енре пурӑнакансем пӗрле пулнине кӑтартса параҫҫӗ. Ҫак куна ташӑҫӑсем иртнӗ ҫултанах хатӗрленме пуҫланӑ. Икӗ уйӑх вӗсем туркомплекса вӗренме ҫӳренӗ. Сальса, румба, бачата тата ытти те ташӑ урлӑ туслӑх ҫирӗпленнӗ. Шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ, симӗс футболка тӑхӑнса пухӑннисем залра та тӗрлӗ хускану туса киленчӗҫ. Шӑпах ҫак тӗссем ырӑ юхӑмӑн паллисем. Ҫак пуҫарӑва ӳнерпе ташӑ спорчӗн альянсӗн Пӗрле ташлатпӑр проекчӗпе йӗркелеме май килнӗ. Ҫакна валли Президент фончӗ урлӑ 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова.